79 Independence Day katalon pen pini Tiranga Jatra ilitum 2 kilometer sose ilitum keng pensi damlo. Ko isi symptoms lo je kadokave West Karbi Anglong arat atum ta pini laso 79 Independence Day katalon along ilitum ta West Karbi Anglong District Congress pen talon ponlo, arni ilitum along nangchetongdun Assam Pradesh Congress Committee pen ilitum kangkai General Secretary Ashok Teron akehai, Prasanta Kumar Mahanta, Secretary APCC, kadokave itum Committee, Block Committee, NSUI, Youth Congress, Mahila Congress, kadokave chipare pen pini ilitum laso jatra klem ponlo. Kevangji arni mesen pen ilitum ta keklem kedam mate peace and prosperity kadokave aphanta longpo pusi neli ning chethelo. Mate Assam along sitame nelitum district tin ta nelitum laso yatra damlo. Labangke isi symptom lo je we are united and we will fight against the la kevangji apor ilitum ta kadokave isipet do pen mane itum klemrappo damrappetpo pu laso symptoms. 79 itum Bharat swadhin kelong aningkan lo, lasi an arni lo, lasi itum kadokave East West Karbi Anglong itum President Reverend Fernando Ninggi lo, Agot Sibing akehai, lapen Secretary do dalam, keba Mahanta akehai, lapen along ladak senior leader, motor akehai pen nanglo Mahila Congress, Mandal Congress, Youth Congress, kadokave dak West Karbi Anglong kadokave prai nelitum non chedam long tangte bang karo neli si abudi amuluk do. Lasi neli pini dan itum prai 2 2.5 kilometer keng pen kedam abang lahenlo. Je halaso ahut Bharat swadhin along atum nelitum an le apran kedam an le British abang chesong nang. Halaso kechesong pen pini itum swadhin longlo. Laso jodi itum padan apran itum milur ka alam itum atma hanti aphan. Hala swadhin along ahut alanglitum aphan chikimolo. Lapen dan itum non dak flag hoist lo, ilitum a-president Agot Sibing akehai. Flag hoist pen itum non pini laso unity jatra lo labang. Tane kadokave khei Bharat adang along, mate la Karbi Anglong an akhei do-an, Bharat adang an akhei do-an atum kadokave ta ning isivet pen, ingsamjin pen, kake mata rengdor ni doneng ko laso apharman itum pini dak karjaplo. Lapen kechokche atum aphan kesong nang, akeheno atum aphan, akimi atum arvan nang, lahai tomon pavanji aphan itum pini dak pada jatra kori. Thank you.